Maitei rory, mba'éichapa pene ko'ẽjoa? Che ha'e temimbo'e Jessica Cantero Mareco. Ko árape amoñe'ẽta che rembiapo ajapova'ekue, ha'éva hína mombe'uhai cuento, ñe'ẽpoty che rekohápe g̃uarã, ha avei peteĩ tembiasa gua'uhai ha'éva hína novela. Ko'ã tembiapo amoñe'ẽta hína ñandéve ko árape. Ñepyrũrã amoñe'ẽta ñandéve ha'éva mombe'uhai cuento. Che mombe'uhai ahaiva'ekue héra Pirapire juhu. Oĩ ndajeko peteĩ kuñakarai ha karai mboriahumíva oikóva hikuái peteĩ tapyimi pindo jekágui ojejapova'ekuépe. Ha'ekuéra ndaje ni ho'uvarãmi ndohupytypái ára ha ára. Peteĩ jey karai mboriahumi osẽ ohóvo oheka hag̃ua mymba ka'aguy, ikatu hag̃uáicha ho'ukami so'o hembirekomíme. Ohóvo hína karai ka'aguýre ohecha sapy'a peteĩ tapiti morotĩ asýva. Ojeityvyróvo ojapi hag̃ua, okañy hesa renondégui upe mymba. Upéva omondýi karai mboriahumíme. Upémarõ ou jeýnte itapỹimíme ha ojuhu hembirekomi ombichy mandi'o mimói aína ho'u hag̃ua hikuái oñondivemi. Oguapy karaimi ha ho'ukuévo oñondive mandi'o mbichy hembirekóndi omombe'u chupe oikova'ekue hese ka'aguýre. Ojukaseha rupi tapiti morotĩ asýpe. Osẽ he'i chupe hembireko, Anichéneko nde resa renondégui okañy. Ha okañy katu he'i karai. Upémarõ he'i chupe hembireko, Ahamíta che nendive jahechami ojehechauka jeýpa ndéve upe mymba ha oho hikuái. Ohupytývo ka'aguy ohecha jeýma karai tapiti morotĩ okarúvaína ha he'i hembirekópe namoite jeýma hína amo mymba porãite. Hembireko omañávo ohecha'imívaicha hesa'yképe ha okañy jeýma ko'ág̃a hesa renondeguikuérama. Upémarõ karai oñemboja oĩhaguépe mymba morotĩ asy ha ohecha overapáva pe mymba oĩhaguépe. Ohenói pya'e hembirekópe oho hag̃ua omaña ha ojuhu hikuái heta ita neporãpa jepéva, overapáva ñande resa kantiláva porã ha verágui. Upe guive karai ha kuñakaraimi oiko porãiterei ojuhu rupi hikuái mba'e veraita hepyetereíva okaha rupi. Ha'ekuéra ovy'aiterei ha upe ára guive ndoikuaavéi hikuái ñembyahýi ha jeiko asýgui. Péva ha'e hína che mombe'uhai cuento pirapire juhu rehegua. Ág̃a katu amoñe'ẽta hína ñe'ẽpoty ajapova'ekue che rekohápe g̃uarã. Che rekoha mbohapy jasypateĩpe. Che rekoha porãite, remimbi ha rejajáiva, ne resakã ha nembojeguapáva oĩmimíva nde pype. Nde niko ha'e ijojaha'ỹva tenda ha ndeichagua ndaipoichéne ko yvy ári mamove. Oĩháicha mandu'a che rekohápe ojejuse, oĩvéva oikuaase vy'a oĩva ipype. Kóva ko tekohápe niko oĩ jeiko porã añete oĩmimíva ipype oikóva katuete ojoehe. Tekoha peichagua hasy jajuhu hag̃ua, upévare hi'ã tapia ñambojegua. Ahárõ mombyry che rekohágui katuete aju jeýne, che mandu'ávo vy'a ha jeiko porã ahasava'ekue ipype. Néike lo mitã ñamomba'éke ñanemba'e ani ha oñehundi ñandehegui vokoiete. Péicha ha'emívo che korasõ irory amombe'úvo peẽme che rekoha mba'eichaitépa aguerohory. Amohu'ãkuévoma hína che rembiapo amoñe'ẽta tembiasagua'uhai novela ahaiva'ekue. Che tembiasagua'uhai ahaiva'ekue héra Mborayhu rekávo. Ñasaindy iporãvéva pévagui ndaipoichéne, ohesapéva oparupiete jasy porã ijojaha'ỹva ombojeguáva pyhare ha mbyja mimi katu oĩháicha overapa yvate. Péva niko oiko tekoha repatriación-pe oĩhápe jeiko porã ha joayhu añete. Upe pyhare jave osẽ karia'y po'i resa romyũ akãrague hũ kangy, oikundaha tapeita, ha'etévaicha ndovy'áiva, hova jahe'o ha hesay pororóvaicha osẽvo oho. Karai Poli omba'evendeva'aína tapekótare he'i karia'ymíme, Mamo piko reho Juan Manuel. Pyharéma niko. Iñasãindýramo jepe ikatu ojehu opa mba'e ndéve, hetáko oĩ popinda hína pérupi, he'i chupe karai Poli. Juan Manuel ombohovái, Tove karai Poli, chejuhúramo mondaha térã opa mba'e hi'ã chejukaite mba'e voi. he'i Juan Manuel. Jesús che Dios, he'i ña Sepi ohendúvo upéva, ovende jave tape kótare avei chipa asador. Mba'e piko nde karia'y porãite oike ne akãme, he'i chupe ña Sepi. Juan Manuel he'i chupekuéra, Ndavy'ái, ndatopáire mborayhu añete. Ha ohoite tape po'íre, ha'eñomi. Upéinte ohendu sapy'a kuña osapukái vaipáva peteĩ tape óga ndeipoihápe. Ha oñani ohóvo ohecha hag̃ua mba'épa oiko. Og̃uahẽvo osapukái oikohaguépe ojuhu peteĩ kuñataĩ po'imi akãrague puku neporãpajepéva, hasẽ'aína tape kótare. Oñemboja Juan Manuel hendápe ha he'i chupe, Mba'éiko nemyasẽva kuñataĩmi. Kuñataĩ ombohovái, Ko'angete ajukuévo mbo'ehao rusúgui arekomiva'ekue che bolso'íme oguerahapaite chehegui peteĩ mondaha. Ha avei ohokuévo chera'ã peteĩ ita saguasúpe ha che akã joka mo'ãite. Ivaiete piko oikóva nderehe, he'i chupe Juan Manuel, ha oñekarama kuñataĩ jyváre omopu'ã hag̃uáicha ichupe. Ha omopu'ãkuévo he'i chupe, Ikatu piko aikuaami nde réra. Kuñataĩ ombohovái, Che niko ha'e Maribel Saldívar Agũero. Ha nde piko mba'éicha nde réra, he'i chupe kuñataĩ. Che niko ha'e Juan Manuel González Ferrer. Manúpe nde voi ajeikuaave, he'i chupe karia'y. He'i chupe karia'y, Ikatu piko ahami nendive reg̃uahẽ peve nde rógape. Anive hag̃ua oiko nderehe ko'angete oikova'ekue. Jaha katu ombohovái kuñataĩ. Og̃uahẽvo hóga renondépe karai Kale kuñataĩ túva oñembo'ýma oha'arõvo ichupe. Ohechávo karia'y ou hendive osapukairusurusúma voi itajýrape, he'ívo chupe, Mba'épa che rajy, mba'érepa pe arriéro puku egueru nendive, he'i pochyguasu voi karai Kale. Maribel ombohovái, Ha'e niko umi nde imba'eporãgui chendive, añemonda rupi angete ajukuévo mbo'ehaorusúgui, he'i ñembyasy kuñataĩ. Upépe he'i karai Juan Manuel-pe, péva ha'e kuimba'e añetete ohechakuaáva kuñataĩmíme jehasa vaiete. Juan Manuel ombohovái karai Kalépe, Nde eréma guive chéve aha ha ajúta nde rajýndi imbo'ehaorusúgui, ani hag̃ua peichagua mba'e vai oiko jey hese. Ohendúvo upéva karai Kale okirirĩ'imi ha he'i. Oiméramo ere ndejehe karia'yeteha, ame'ẽta ndéve sãso eju ha ehomi hag̃ua che rajýndi oñemoaranduhápe. Upéicha Juan Manuel ogueraha ha ogueru kuñataĩ neporãpa jepévape oñemoaranduhágui. Peteĩ jeýnte Juan Manuel ikorasõjera ha he'i Maribel-pe péicha. Roikuaa ypy guive ha'ete che tarováva, pe nde rova pytãngy asy nembojeguáva che korasõ ombojekáta. Hetáma akirirĩ ha katu ha'étama nde ndéve, peichaite peve iporãva kuñataĩmi che resa ndohecháiva. Ko'ág̃a añesũvo ne renondépe ha'éma voi ndéve nereñanimáipa che rayhumírõ ikatu hag̃uáicha eiko nde ypýpe ñamano peve. Rohayhúne ko'ẽ ko'ẽre tuicha tuichave ha ñamyenyhẽne kunu'ũ ha mborayhúpe ñande rekove. Umi ñe'ẽ porãita ohendúvo kuñataĩmi he'i karia'ýpe Jajoikuaa ypy guive aha'arõva eremívo chéve ãichagua ñe'ẽ, ha péineko jareikuaáma che nde rehe che tavyeteha, ko'ẽ ha ko'ẽre, tuichave mborayhu añete añandúva nde rehe. Upéicha oñepyrũ hoky peteĩ mborayhu ijojaha'ỹva Juan Manuel ha Maribel ndive. Ko'ag̃aite peve iporã ha iporãve hekokuéra mborayhu añete pa'ũme oĩ rupi hikuái. Péicha jahecha Juan Manuel ojuhu pe mborayhu ohekaiteva'ekue hína oikóvokuri. Péva pépeve og̃uahẽ che rembiapo ha aguyje enterovépe.